In the context of salvation, kinahanglan imong ibutang imong pagtuo sa dugo ni Kristo. Mura na ipamaagi aron mapasaylo ka fully and freely. Mura na ipamaagi. Why laing pamaagi sa kapasayloanan o pagtanggal sa imong makasalanan gikan sa imong soul and spirit. It is by putting our faith in the blood of Christ. That is our salvation. It is a one-man rule. Okay, Colossians chapter 2 verse number 13. Ako masahan din isunod si mga mata. It says, "And you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, hath he quickened together with him, having forgiven you all trespasses." So, at sigutan yung kabuntagon, the truth about dispensational forgiveness. So, dispensational forgiveness. We had discussed the truth about dispensational teaching, dispensational salvation, and then this morning, isigutan ang dispensational forgiveness. It is under the doctrine of dispensationalism, kining ato ang gidiscuss. There are false preachers nga pasiatab sa mga social media nga nag-iskot sila the false doctrine of dispensationalism. So dispensational teaching, dispensationalism is a false doctrine, but they could not debunk this doctrine biblically. They are just debunking this doctrine based on their opinions, no? Opinion lang nila na. Pero when it comes sa ilahang it comes to biblical basis, wala sila basis para ma-debunk ang dispensational or dispensationalism. Which dispensations in the Bible is biblical word. Ato nang hisgutan how many times diri sa ato ang pagtuon, ato nang gitun-an diri nga kining word, it is not a creation, no? It is not our creation. It is a biblical word. Dispensation sa Bible, mabasa mo siya 4 times. So, how come nga ang tao mingon nga it is just a creation, which in fact atong makita o mabasa sa Biblia 4 times ang word nga dispensation. Dispensational forgiveness refers to the understanding of how God's forgiveness is revealed and applied throughout different periods or dispensations in biblical history. This concept comes from dispensational theology, which teaches that God interacts with humanity in distinct ways during specific eras or dispensation. So sa ako na yung kasulti, kini nga doktrina, kini nga pagtulunan, it is under in the doctrine or the doctrine of dispensationalism or dispensational theology. So let's dive deep about forgiveness in different dispensation ining kabuntagon. So again, atong milabay nga Sunday atong discuss ang dispensational salvation. So pag mga dispensational teaching, dispensational theology, mag-iskot na karong dispensation, but sa ato ang ginakuha sa Biblia ang itawag og mga dispensational eras ato makita rin dispensational or sa mga time period nga diin gi-quote ang word nga forgiveness. So ato ta sa pinaka-content ni nga message. First atong kitan-aon law dispensation.
law dispensation at makita din eh. Or in other words, it is Old Testament nga time. So this Old Testament, because we are talking about the law, so law is under the Old Testament period. Now, kung atong tan-awon the system of Old Testament forgiveness, unsa may sistema sa pagpasaylo sa Dios sa mga Old Testament saints. So kung imong tan-awon ang biblical teaching ini on a dispensational basis, ato makita diha sa forgiveness on the Old Testament period was based on sacrifices. Now, under the law of Moses, forgiveness required animal sacrifices and obedience to the law. For example, Leviticus 4:20. Leviticus. In the book of Leviticus, chapter 4, and then verse number 20, ato makita din ha. Okay, it says, and he shall do with the bullocks as he did with the bullock for a sin offering, so shall he do with this, and the priest shall make an atonement for them, and it shall be forgiven them. Another verse itong makita is 16, chapter 16, the same book, Leviticus 16. And then verse number 30, it says, for on that day shall the priest make an atonement for you, to cleanse you, that ye may be clean from all your sins before the Lord. Chapter 17, then verse number 11, for the life of the flesh is in the blood. Klaro sa Biblia, ang blood is the life of the flesh. For the life of the flesh is in the blood, and I have given it to you upon the altar to make an atonement for your souls. For it is the blood that maketh an atonement for the soul. So atong makita din based on scripture nga ang sistema sa Old Testament aron mapasaylo ang tao, mag-offer sila og sacrifices, animal sacrifice. In other words, naa sila ipaagas nga dugo, there must be blood nga diin ilahang ipaagas in Old Testament times. So gitawag na to na siya og animal's blood. There must be blood. Di pwedeng walay blood. Ito makita din na. Pero ato makita din this is animal's blood. The blood of animals. Mao na gipangita sa Biblia. Mao na gisugo sa Ginoo. Unang iyon siya, ang blood is the life of the flesh. So gamito niya na as an atonement for your soul. This was ato makita kung imong tan-awon, even though yun ani ang basis sa gitawag o Old Testament, mapasaylo sila. But tumakita din nga this was just a temporary covering according to Hebrews chapter 10 verse number 4. Kung sa Hebrews chapter 10 and then verse number 4, mo ni siya ang method, mo ang sistema sa gitawag og forgiveness sa mga Old Testament saints. Verse number 4, it says, for it is impossible that the blood of bulls and of goats should take away sins. Ato makita din it was just a temporary gitawag og forgiveness. Another thing ato makita din, based on conditions. So doon ay mga conditions, although every dispensation ay mga kondisyones ang Dios, na ay mga kondisyon siya, but
naghatag siya og a different kind of conditions ato makita. So in every dispensation, different conditions ang gihatag sa Ginoo. In this time, ato makita din na siya gisulti in Second Chronicles chapter 7. Second Chronicles chapter 7. Ito din Second Chronicles chapter 7. Parang Second Chronicles 7 verse number 14. Nato yung ato makita din is mga condition nga gisulti sa Biblia. Aside sa animal's blood, pero naagid dapat animal's blood, pero dapat mo ni siya ang kinaiya sa tao nga nanginahanglan og kapasayloanan. In verse number 14 it says, "If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their lands." O tumagita din nagkinahanglan siya og humbleness, humility. Shall humble themselves. And then kinahanglan silang mo pray. And then kinahanglan lang seek my face and turn from their wicked ways. Muna yung mga kondisyones sa Ginoo sa Old Testament times. At maganda siya. Then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. Although mauni siya ang mga characteristics sa tao. But kinahanglan gid gyapon sila sa blood, because without the blood, dal-on nila sa tubangan sa Ginoo, they couldn't be imposible kayo nga maka if you are just humble, if you are just praying, seeking and turning from your wicked ways, and then you don't have the blood, the animal's blood in Old Testament times, mawagya pa na sa kwintada tubangan sa Ginoo. Pero muna sa mga kondisyones, gaghatag sa Ginoo, part sa tao nga kinahanglan iyang kinaiyahan. Muna iyang kinaiyahan, pero never forget the blood. Di pwede nga walay blood, animal's blood. Ano man? Muna i-require sa Ginoo. If you want to be atoned, gusto ka nga ma-atone, mahimo kag atonement for your souls, you need to have animal's blood. So that's the system of Old Testament forgiveness. How about the significance of Old Testament forgiveness? Now, according sa itong gibasa, it was just a temporary forgiveness. Temporary lang. That is why, if you read Leviticus 16, there is a feast na makita sa mga chapter, the Feast of Atonement, na makita diyan, that gi-require sa Ginoo year by year, in other words, yearly, kada tuig mag-offer sila og mga sacrifices at tubangan sa Ginoo. So it is just a temporary forgiveness. That is why kinahanglan sila year by year. Kung imong makita, mabasa ni sa Book of Hebrews, ito imong makita nga yearly ang priest masulod sa temple para mag-offer og gitawag og animal sacrifice. The animal sacrifices did not have the power to remove sin permanently. They could only cover sin until a greater sacrifice came. So in other words, kining animal's blood has no power, wala siya kagahom to remove sins permanently. Wa siya ni ana. Wala mo nang ang forgiveness, ang significance sa gitawag og forgiveness Old Testament times based on animal's blood is just a temporal thing. Muna ingon sa atong gibasa ganina in the Book of Hebrews chapter 10 verse number 4, it is impossible, imposible, atong balikan og tan-aw para atong ma-digest ang gisulti sa Biblia. It is impossible. Kung naitaw nga kasi paghimo nini, wala nakasabot sa unsay gihimo ni Kristo sa krus Kalbaryo. Yung siya sa itong gibasa, kung imo atrasan sa verse number 3, but in those sacrifices there is a remembrance again made of sins every
year. Sulti sa Biblia dia, every year. Verse number 4, for it is not possible, no? It is not possible that the blood of bulls and of goats should take away sins. So dili pwede, dili imposible ang dugo sa bulls o sa mga goats, gisulti ni sa Biblia, dili siya maka-remove, dili siya maka-take away sa mga kasalanan sa tao. Unsa lay mahimo nini, it could only covers sin. In other words, kung naa kay nasipyat og sulat, naa sila ibutang ng puti diha para mo-cover sa word yung nasulat nga sayop para ilisan nimo. So ingon ana ang pagkapostura sa atong mga kasalanan, it only covers sins, but naara gyapon siya sa ilalom. Lahi gito siya nga kung nagsulat kag ingon anay karon nga word o muna word ay nagsulat ka na, lahi gitong i-erase siya, i-remove siya, lahi itong i-remove, lahi itong i-cover lang siya. Muna yung naitabo sa atong mga kasalanan sa mga Old Testament sense, Old Testament sense, or the sin of the Old Testament sense at makita din ha. It only covers the sacrifices, the animal's blood can just cover sins, but not to remove sins or to take away sins. That's the significance of Old Testament forgiveness. Now, the scope. Unsa man ang scope? Unsa man ang extent nga mahimo sa gitawag og forgiveness? The scope of Old Testament forgiveness. So, atong kita gaya the system, the significance, and then the scope of Old Testament forgiveness. In other words, asa lang siya taman. So, sa atong gibasa kanya, it is because atong makita it is just a temporal thing. It is just a temporary covering. So, naa siya limit. Na lang siya taman nga pwede niyang maabot. Manaingon diri sa itong basahon sa Exodus chapter 34, pasayloon man kasi Ginoo. Yes, pasayloon kasi Ginoo. Way problema diya, pasayloon kasi Ginoo. Tanawon sa Exodus chapter 34, verse number 7. Why problema? Once ang tao mag-offer siya blood sacrifice, mag-offer siya animal's blood, why problema? Pasayloon siya sa Ginoo. But the problem is that, atong mabasa din bisan pagpasayloon siya sa Ginoo, na ay butang nga dili ma-remove, na ay butang nga dili makuha o ma-clear sa imong kinabuhi. Now, chapter 34, verse number 7, it says, keeping mercy for thousands, forgiving iniquity and transgression and sin. Ang kan imagine na, forgiving iniquity and transgression and sin. And that will by no means clear the guilty. Ang sabot pasabot niya na, yes, napasaylo ka, pero wala ka na clear. You are not clear, sige tuwag ko, cleared enough sa imuang guilt. Still naara siya. Nga naman, ang sala, it was just covered. Covered lang ang sala. Wala siya na-remove. So, ang guilt, naara gyapon sa tao. So, muna ang scope, muna ang extent nga mahimo sa forgiveness sa Old Testament sense. Sa unang panahon. Dili, sama sa tuwa karon nga, ang atong tanaw-naon niya. Muna ang kanindot sa ato ang forgiveness, ikumparar sa forgiveness sa Old Testament period. So, yes, napasaylo sila, pero they will always bear the burden sa sala nga ilang nahimo. They will always kanang itawag mag-think sila nga ang guilt sa ilang kinabuhi naragyapon. Ano man, it was just covered only. Unlike sa to ang time nga totally remove atong tagaagpagtaga. So number 2 atong tagaagpagtaga din is
Grace dispensation. Grace dispensation. So, nasa ato ang present nga time. So, muna yung sa Biblia, kung ay mong basahon, although it is uttered in Old Testament times, because it is just, it is before the cross, kung imong tanawon, pero it is just a prophetic statement nga si Kristo mao ang Lamb of God which taketh away the sins of the world. Kanato sa John 1, John 1:29. Okay, John 1 verse number 29. It says, the next day John seeth Jesus coming unto him, and saith, Behold, the Lamb of God, which taketh, take not sa word wala nagsulti diha, which covereth, or which covers away, or which covers the sin of the world. No, dili mo na gisulti sa Biblia. Ang ingon sa Biblia, He is the Lamb of God, which take it away the sins, or the sin of the world. Dili lang kay i-cover niya, kundi tanggalo niya ang sala sa kalibutan. It is just a future gitawag og statement ato makita din because this was prophesied, or this was uttered before the cross, so therefore this time period it is under the law. So he's talking about the Lamb of God which taketh away the sins of the world, nga pagabuhaton din sa iyang sakripisyo dito sa Kalbaryo, sa krus sa Kalbaryo. Ato makita din So ato makita karon kining ka buntagon, kini lang duha ka butang akong pagtagad sa ato ang dispensation. Sa grace dispensation natay gitawag ini og forgiveness and remission. Kung imong tan-awon, murag parehas lang man nga word, forgiveness and remission, murag parehas lang man. No, there's a difference. Anong gitawag og duha ka kabutang. While forgiveness, it is just a pardon. Remission is a removal. Pag may remission of sin, that means to remove sins sa imong kinabuhi. Kung imong i-research sa imong Biblia, pag mag-type ka og word remission, Old Testament, walay mo gawas walay word nga remission. Naay mo gawas nga remission sa time ni Christ sa earthly ministry. Pero that remission nag-refers siya sa future nga event. Pero Old Testament sense, ito makita rin wala yung remission nga nahitabo sa ila. That's why you cannot found the word remission sa Old Testament times, because their sins was not remitted, was not removed. But in our time, 10 times sa New Testament, makita rin mo, o sa times, especially sa future events, makita rin mo ang verses. For example, kini nga verse, Matthew chapter 26:28, sa book of Matthew. This is before the death of Christ, pero ang yung gisulti din he's talking about his blood. Matthew chapter 26 verse 28, it says, For this is my blood of the New Testament, which is shed for many for the remission of sins. So, forgiveness and remission, ato makita din not just forgiven, but remitted. It was just not forgiven, but removed ang atong mga kasalanan. Then there is a Mark chapter 1 verse number 4. It's talking about the baptism of repentance preached by John the Baptist. Now, when was this event happened? So kung yung tan-awon kini nga event, diri ni siya sa time of repressing. Ato na tan-awon karon.
Para masabtan nato ning, is this preaching applicable sa tuang time? Kay basig ba kayo na wali lagi si John the Baptist dinig baptism of repentance for the remission of sins. For example, Mark 1:4, no? Mark 1:4, makita niyo diha. John did baptize in the wilderness and preached the baptism of repentance for the remission of sins. Nalagi remission of sins in connection to baptism. Yung nga ang remission of sins is in connection with the blood of Christ. The remission, the removal of our sins is connected sa blood of Christ. Pero kining gi-preach ni John the Baptist nga remission of sins in connection sa baptism of repentance is Armageddon time. The Armageddon, the after the tribulation period, the time of refreshing. Para masabtan nato na ano sa may tabo. Tanaw to sa Acts chapter 4. Acts chapter 4 verse number 19 mo ni ang preaching ni Peter. Okay. Sa preaching ni Peter din siya diri verse number 19, Acts chapter 3. Acts chapter 3 verse number 19. It says, "Repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted out." What is the word blotted out? Means remove. Blotted out. Tanggalon sa Ginoo ang imong kasalanan. The same as remove or remitted. The word remitted, remission, blotted out, the same. Ato makita din na. That your sins may be blotted out when? Kanus naman? When the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. So the time of refreshing is this time, Armageddon, with the second advent of Christ. That's the time of refreshing. Muna ang time period sa giwali ni John the Baptist nga baptism of repentance, because ang wali ni John the Baptist is connected sa kingdom gospel or sa kingdom period, sa millennial kingdom of Christ. Muna iyang giwali, muna iyang preaching. Muna nga before sila musunod sa millennium, na ay itong time of refreshing, the removal of sin. Makita natin unya sa time or sa gituwag og millennium, sa gituwag og national forgiveness. Gituwag na ito national forgiveness sa mga Hudyo. Now, muna ang preaching ni John the Baptist. Muna ang Mark 1:4. Then Luke 1:77, to give knowledge of salvation unto his people by the remission of their sins. Another word, the remission of their sins. Luke chapter 3 verse number 3, and he came into all the country about Jordan, preaching the baptism of repentance, that is John the Baptist, for the remission of sins. Ako na exotic, klaro na ta din ha, nga ang preaching ni John the Baptist about remission of sins is in connection sa second advent of Christ, the second coming of Christ. Muna ang connection sa iya nga preaching about the baptism of repentance. Diri ni kini the national forgiveness of the Israelites people, or the nation of Israel. Another thing, Luke chapter 24 verse 47, and that repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem. That was after his resurrection. Then Acts chapter 2 verse 38. Then Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins. So kung imong tan-awon, the preaching of John the Baptist, the preaching of Peter is parallel or is alike. Parehas ang ilang content. Nagisgot sila og baptism for the remission of sins. Nga naman, ano nga time, ang preaching ni Peter, he is preaching the kingdom of heaven. Naapay murag time tsansa nga gihatag ang Ginoo, posible pang mubalik si Kristo ani nga panahon
if the national, the whole country, the Israelites people, mo repent sila, and then mo pabaptize sila, o ilang dawaton si Kristo as their king. So, may chance nga gihatag sa Diyos ilang kinabuhi. Pero, the same, at makita din ilang gi-reject. So, kung imong tanaw ang ilang rejection, sa 3 times nga ilang gi-reject ang Diyos ilang kinabuhi. God the Father, gi-reject nila through the preaching of John the Baptist. The Son, Jesus Christ, the Son, He was rejected, and in fact, He was condemned. He was crucified. Ani nga time, the last, si Peter nagwali until sa gitawag og kay Stephen, it is during the Spirit, the Holy Spirit's time, there's kalibutan. Still, gi-reject nila. So, ang tulo ka persona nga ito makita, gilang gi-reject. So, why paglaom? So, ang promise nga kingdom, na postpone. So, gipasulod sa Ginoo ang church age period, the body of Christ. Although nag-exist na siya, pero wala pa lang siya ipakita in ginang gitawag og still kinang gitawag na to og mystery. Still in mystery sa ilang time until si Paul niabot. Na abot siya sa iksina. Si Apostle Paul, at makita din na. Then Acts chapter 10 verse 43, to him give all the prophets witness that through his name whosoever believeth in him shall receive remission of sins. So everyone who believes, especially in our time, if we believe the blood, his death, burial, and then the resurrection of Jesus Christ, kung imo ng tuuhan, you will experience sa gitawag og removal of your sins, a removal of the sins nga naa sa imong kinabuhi. Ato na makitaon niya. Nasa atong teksto, kung giun sa pag-remove sa Ginoo ang kasalanan nato. Sa part nga din mo giluwas sa Ginoo ang atong patay nga espiritu gibuhi niya. Ang atong kalag nga dili luwas giluwas niya. Nalang pay kulang ang atong lawas. Kay napagyapon sa corruption. Pero he will redeem this flesh in sa Biblia. Our body iyang i-redeem during sa rapture. Tagaan ta niya og body nga dili madunot. Kini ato ang gikuan karon nga lawas, it is a vile body, it is corrupt body. Ito makita. Nasa Romans 3, muna nga ito ang makita din sa ato ang time. Romans 3:25, whom God hath set forth to be a propitiation through what? Faith in His blood. Kaklaro sa Biblia. Faith in His blood. Whose blood? Jesus Christ's blood. It's not animal's blood, kundi the blood of Jesus Christ. Faith in His blood. In His blood. Mga klaro na message sa Biblia. Faith in His blood, yun siya, whom God hath set forth to be a propitiation through faith in His blood. So kung doon na kay pagtuo sa dugo ni Kristo, nga maotoy kabayaran sa sidot sa imong kasalanan, yun siya, to declare His righteousness. For what? For the remission of sins, or in other words, for the removal of sins that are past through forbearance of God. So your sins has been removed. Hebrews 9:22, and almost all things are by law purged with blood. Almost all things. Almost, wadi tanan. Almost all things are purged. Almost all things are by the law purged with blood. And without shedding of blood is no remission.
So without the shedding of blood, there's no remission, there's no removal of sins. Walay sala nga matanggal kung walay pag-ula sa dugo. And I believe the only sa atong dispensation ha, kung ito naghiskot ang dispensation, because not all dispensation nga ay blood nga mag-remove sa sin. Because in the time period, it's not the blood of Christ. He will remove the sins of this Israelites people. So lang si Kristo mo balik pag-usab. Ano yung gisulti sa siyang pulong? Hebrews 10:18 siya, now where remission of this is, there is no more offering for sin. So these are 10 verses in the New Testament na makita, nag-iskot siya og remission. Kung pasabot, removal. Our forgiveness, it is not just a pardon. It is a removal of our sins. Giyon sa Ginoo na pag-remove, sa atong text, atong makita. But back to our text. Okay, yun sa Biblia, Colossians chapter 2, verse number sugdan to pagbasa sa gituwag og 11. In whom also ye are circumcised with the circumcision made without hands, in putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ. Nawa to hinumduman, sa dihang gi-create niya ang tao, when God created Adam, for the first time ato makita diha, Adam was in the image of God. Unsang image si Ginoo? Kung mayroon kag 3 parts ang tao, ang image si Ginoo na ay Father, na itong Son, then Holy Spirit. Kung imong tan-awon, 3 persons itong tagapagtagan. Although dahil mga taon imutuan ng persons ang Holy Spirit. Pero kung imong tan-awon, tulo sila. Kakanunay nga masigutan sa when we talk about God or Godhead. Tulo na sila ka persona. Kung imong tan-awon ang tao, kinaysa about sa God. Kung imong tan-awon ang tao, man, na siya'y spirit. Na siya'y soul. Na siya'y body. So, ito 3 parts ang tao. Kaya tulo ka parte sulod na to. Muna ang sadyang gi-create niya si Adam. He created Adam in his likeness. Sama sa dagway niya, sama sa iyang pagkasiya. In the image of God, created He him. Kita nato diya sa Biblia. Kung nato tanawon ang spirit ni Adam, buhi, dili patay. Ang kalag ni Adam, dili siya yung dili luwas. Ang yang body, perfect. Ang lawas ni Adam. So kung imong tanawon, perfecto siya. In the image of God, perfecto siya. Pero sa diyang ang tao nakasala at tubangan sa Diyos. Unang tanaw to ha. Daghang mga tao mingon nga, we are created in the image of God. No, we are not created in the image of God. Ay, di ta mutuan na nga kita nga mga tao created ta sa image of God. Dili. Ang gi-create sa Ginoo in His own image, si Adam lang ang created in the likeness of God. Kita, dili na ta created in the likeness of God. Ang nahitabo na to, sa diyang si Adam nakasala, na-deform siya.
That is why, ang sunod nga mga verse nga tumakita din ha, dili na ta created in the image of God. Created ta in the image of Adam. Ang kanato sa ito, Genesis chapter 5. Verse number 1. Tanawan na ito diha. Genesis chapter 5, verse number 1. This is the book of the generations of Adam. In the day that God created man, in the likeness of God, made he him. Klaro diya. Ang sunod nga verse, male and female created he them, and blessed them, and called their name Adam, in the day when they were created. So in the day that they were created, they were so in the likeness of God. Pag-abot sa verse number 3, tapos na siya, wala na hindi na in the day of his creation. Na siya sa mga, tapos na ang kasalanan niya ani. Verse number 3, and Adam lived 130 years. And he begat his son. So, this is after his fall. After he committed sin against God. And begat his son in his own likeness. Ano sa ang likeness ni Adam? Pag-abot sa diyan nakasala siya atubangan sa Dios. Dead spirit, lost soul, and sinful body. Muna ang image of Adam. After he begat son, ang iyang anak, it is in his own likeness, not in the likeness of God. Klaro sa Biblia na. So, doon ay musulti sa inyong tao nga, we are created in the likeness of God. That is a lie. Bakak na nako. Because we are created in the likeness, or we are born in the likeness of Adam. Only Adam was created in the likeness, Adam and Eve was created in the likeness of God before their fall. But pasabot, before sila nag-commit og kasalanan tubangan sa Ginoo, they were in the likeness of God. Pero after their fall, they have a dead spirit, lost soul, and sinful body. And we were born in the likeness of our Father, our human father, our fleshly father, which is Adam. Not in the image of God. O unless itwist nila ng bersikulo. Klaro na. Not only in his own likeness, and siya after his image. Kaklaro. Di naman ayan pang itwist na nga bersikulo. We are in the image of Adam after his fall. Not in the image of God. Kaya kung image sa Ginoo, anong lost na, anong dead atong spirit? Anong lost ang atong soul? Anong sinful ang atong body if we are created in the image of God? God is holy. Why are you not holy? We are sinful. God is not sinful. Yang may mga created ko in the image of God, ka makakasala ni mong dako. Huwag ka maghuna-huna na. Ikumpara rin mo imong pagkatao sa Diyos. Huwag ka mauwaw na. Gideform ka sa yawa. Do not compare yourself sa Diyos. Ang Diyos, dili makasasala, kita makasasala. Ang Diyos makinahanglan kaluwasan, kita na kinahanglan kaluwasan. So kung doon na yung mga tao magwali na baka po na nga mga tao na i-compare pa na ilang kagalingon sa Ginoo. Can you imagine na makasasala tang tao? We are in the image of Adam. Muna, kung atong tanawin din ha, back to our atong gitog remission,
The removal of our sin, atong makita sa itong gibasa ganina, doon na gituwag circumcision nga nitabo. Ato na yung gisgutan, we have a teaching about sa gituwag o dispensational circumcision. So doon na circumcision nga nahitabo because our spirit is now alive, or it is back on his previous status or gitawag standing. Ang atong spirit nahibalik siya, nahimong buhi. Then ang atong kalag now is saved, kanya to lost, pero karon saved. But our body, wala pa. Muna sa gimo, sige na just to remove our sins totally from our spirits or spirit and soul. Ato makita, para di makaapekto ng kasalanan. O sa gimo, naghimo siya og spiritual circumcision. Doon ay operation naghihimo ang Ginoo sulod sa atong kinabuhi. Ato nang ibasa gayon na. Colossians chapter 2 verse number 11. In him also ye are circumcised with the circumcision made without hands. So it is a circumcision nga dili gi-perform sa kamot sa tao kundi ang Dios mismo. O yun sa niya, in putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ. Kung ato makita diya, iyang gi-remove ang kasalanan nato by cutting off, putting off the flesh, the sins of the flesh, kuning lawas nga masalanon, gi-remove niya, gi-cut niya ang connection, walay connection. Kung atong tan-awon, mura na siya og bayanan. Wala siya connection sa gitawag og atong lawas. Unsay mahimo aning lawas ani dili maka-connect, walay dili maka-apekto sa kalagog sa espiritu nato. Munang removal sa sala nato ang himo sa Dios sa tuwang kinabuhi. By His offering, by His blood, once you put your faith in His blood, makabaton ka og remission, removal of your sins. But pasabot ka ng lawas na ito mapuno sa kasalanan, putlon up, ikat sa Ginoo sulod na ito, nga way sa connection sa tuang soul o sa tuang spirit. But time will come, kaning atong lawas, iyan ning i-redeem by giving us a glorified body. So that's the redemption of our body according to Romans 8:20, I think 21. So mo nang gitawag sa tuwa karon sa dispensation or the dispensation of grace or grace dispensation, natay ito forgiveness and remission. We are not just forgiven, but our sins has been remitted. Asa? Sa gihimo ni Kristo sa cross Calvario, if you have put your faith in His blood, yun sa idea, there will be a removal of your sins. Sa imong kasalanan. Past sins itong itawag diha. Pero kung imong tanaw din kining spiritual circumcision, it is just like an operation. Mura kag operation means hiwaan, naigihiwa ang Ginoo sa itong kinabuhi. In verse number 12, buried with Him in baptism, wherein also ye are risen with Him through the faith of the operation of God, who hath raised Him from the dead. And you being dead in your sins, so patay kita kaniadto sa kasalanan, and the uncircumcision of your flesh hath He quickened together with Him, being having forgiven you all trespasses. So ato mangita din mo na gihimo sa Ginoo. Not just forgiven, but also ang atong mga kasalanan, it was removed. It was removed pagikan sa tuang kalag sa tuang espiritu. That's why we have a saved soul, we have a living spirit, buhi pagbalik ang tuang mga espiritu. Because of what Christ has done on the cross. Now, sa diyan atong gibutang atong pagtuo sa dugo niya. Muna nakabaton kita og itawag og forgiveness and remission. And then second nito makita din forgiveness and reconciliation. Reconciliation. Sa diyang gi-remove ang kasalanan nato, gi-reconcile kita balik sa Ginoo.
Manang iyon sa itong tanaan diri nga bersikulo, Romans 8:1, wala na tayo condemnation. Because not only our sins has been removed, we were reconciled back to God. Iyon sa diha, in verse number 1, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. We are not in the flesh. We are in the Spirit. Our flesh has been removed. Ang flesh na to, gi-remove na siya sa ato ang soul and spirit. So we are not in this flesh, in this body. Although naan siyang body, kay pwede pa siyang gamiton, pero yung sa Biblia, we are not walking in the flesh, we are walking in the spirit, in the spiritual aspect sa atong kinabuhi. We have the Spirit of God, nga nagpuyo nato ang mga itong ginasunod. So we are reconciled. Kanus ana sa nitabo, during this time period when we put our faith in His blood, we were reconciled. We are enemy of God. No, kaaway kita sa Dios. Pero gibalik kita sa gi-reconcile kita sa Dios. Can you just imagine? Kaya kaniadto kaaway kita pero gihimo kita karon nga gitanggal sa Ginoo ang atong pagkakaaway. Kung yung basahon ng Romans chapter 8, mabasa ni Maria atong pagkakaaway sa Ginoo. Ang sala na sa lawas, pero wala na siya sa soul and spirit. Di mo na ipamagi sa pag-remove. Until ang taglawas kadi madunot, totally the sin is removed. Pag naatay bagong lawas o glorified body. So muna nahitabo sa ato ang gitawag og forgiveness, o kana siya nga gitawag forgiveness. Walay required nga mga works niya na. It is solely in the gitawag og sa Ginoo ra gid ang aside kang Kristo ra na siya nga side nga makita din na. 2 Corinthians chapter 5 verse number 18 and 19, ito makita din ha. 2 Corinthians 5 verse 18 and 19. It says, and all things are of God, who hath reconciled us to Himself by Jesus Christ, and hath given to us the ministry of reconciliation. To wit, that God was in Christ reconciling the world unto Himself, not imputing their trespasses unto them, and hath committed unto us the word of reconciliation. So, we are not just our sins is not just being remitted, but we were reconciled back to God. Sa diyang gi-remove sa Ginoo ang atong kasalanan, gikan sa ato ang souls and spirit, gipasahi niya ang atong lawas, wala na sila connection, gi-reconcile kita pagbalik sa Dios. Number 3 nga itong pagtaga din this is a millennial kingdom dispensation. Number 3. Millennial kingdom dispensation. So this is millennium, during that time, ang resulte. So, ito tayo, national forgiveness. Christ's rule and restoration. During Christ's earthly reign, forgiveness will be linked to His direct authority and the new covenant promise. Yung tanang Jeremiah 31:34, mabasa ni mo diha, then Zechariah 12:10. So, restoration of Israel, that is what we call national forgiveness. Ito makita na. National Israel will experience corporate forgiveness. Romans 11:26 and 27. Ano to? Romans chapter 11, verse number 26 and 27. And so, and so all Israel shall be saved,
As it is written, there shall come out of Zion the deliverer, and shall turn away ungodliness from Jacob. For this is my covenant unto them, when I shall take away their sins. Can you imagine, He's going to take their sins away, pero kanus kami tabo, during this time, the second advent of Christ, mga akong gisulti ganina, the preaching of John the Baptist about the baptism of repentance, the preaching of Peter in Acts chapter 2 is intended para niining nga time frame ni siya sa second advent of Christ. So muna ang ilahang gitanaw, because they are preaching the kingdom gospel message. So not in our dispensation na gitawag. So kung imong tan-aw din kini nga mensahe, it is a national forgiveness. As a nation, sa mga Israelites people, kinahanglan sila nga mapasaylo, pero mapasaylo sila during this time. Ang ilang mga kasalanan, kuhaon sa Ginoo. He is going to take all their sins away from His people. As a nation, at makita diha, unang national forgiveness ang tawag, Then doon ay tayo gitawag of individual forgiveness during this time period. Na individual forgiveness. Paano sila mapasaylo sa Dios? At anong ginisya sa tumilabay nga time about sa kitong individual dispensation, individual forgiveness. At to in the book of Matthew chapter 6 verse 14. This is a constitution at makita during sa millennial reign of Christ. In the book of Matthew chapter gitawag og 6. Matthew chapter 6 verse number 14 and 15. Gibasa nato ni tumilabay nga ato ni gidiscuss itong gilabay nga Sunday. Iyon diri, for if ye forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive them, or forgive you. But if ye forgive not men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. This is individual forgiveness. Kanina atong isgutan, national forgiveness. As a whole, as a nation, pasayloon sila sa Ginoo. He's going to remove sa ang mga kasalanan sa mga Israelites people during sa second advent of Christ before mo enter sila sa millennium. Now, during sa time sa millennium, atong tayo pagtagad nga dunay gihatag ang Ginoo nga provision or condition. Again, condition. Pero ang iyang condition nga pasayloon sila not on the basis of what Jesus did on the cross. Ang basis ilang forgiveness is when they forgive their brothers or their brother or sister, at makita napasaylo sila sa Ginoo. Can you imagine, For if ye forgive men their trespasses, your heavenly Father will also will forgive you. But if ye forgive not men their trespasses, neither will your heavenly Father forgive your trespasses. So this during sa millennium. That is His constitution. Gusto kang pasaylo, ang tao gustong pasayloon siya sa Dios during the time, magpasaylo siya sa ubang nga mga tao. Kung di siya gusto magpasaylo sa Ginoo, di siya magpasaylo. Muna ang gitawag og basic nga pagtuon when we talk about dispensational forgiveness. Muna siya ang pagtuon sa mga bersikulo. Ilisod kayo nga iusaho nimo ang bersikulo nga sa atong nakit-an diha, sa atong dispensational teaching nga mag-contradict ang mga passages sa Biblia. Now to solve that problem, dispensational teaching, and then especially now in our specific topic, forgiveness, so this is a dispensational forgiveness. Lahi ang forgiveness sa Old Testament times, lahi ang forgiveness ato ang present time sa grace period, lahi ang forgiveness sa Dios during sa millennium. Dili pwedeng parehas mo muna ang tanan. Yan naman, managlahi ang dealing sa Ginoo sa nagkalahi nga dispensation na makita na. So dispensational forgiveness shows God's unfolding plan to offer forgiveness in different ways throughout history. Today, in the dispensation of grace, we are forgiven fully and freely through faith in Jesus Christ's blood, a gift available to all who believe. So nining kabuntagon sa ato ang dispensation of grace,
Gusto kang mapasaylo fully and freely and ma-remove ang imong makasalanan, di na maging parte sa imong soul and spirit. You have to put your faith in His blood. No other way. Wala kay laing paagi niya na. Dili na ito Lord, pasaylo ako. Dili iyon, ana. You have to put your faith in His blood. Wala laing paagi. Gusto kang mapasaylo? That's the only way. Not asking for forgiveness, although na ay itawag sa Biblia nga if you confess your sins, that the context there is fellowship. Fellowship. Not in the context of kining gitawag og your eternal destiny or your salvation. In the context of salvation, kinahanglan imong ibutang imong pagtuo sa dugo ni Kristo. Mura na ipamaagi aron mapasaylo ka fully and freely. Mura na ipamaagi. Why laing pamaagi sa kapasayloanan o pagtanggal sa imong makasalanan gikan sa imong soul and spirit? It is by putting our faith in the blood of Christ. That is our salvation.